Guys, kalian pernah nggak sih nonton Elsa Frozen tapi versi bebek? Jadi guys, ayo kita sama-sama mau nonton Elsa Frozen versi bebek ya. Aku juga mau nonton soalnya. Openingnya sama ya dengan yang asli. Ini Elsanya nih. Kasih aku waktu sebentar ya. Ayo kita lanjut. Ayo kita langsung ke refnya aja ya. Let it off. Let it off. Bill will melem. Let it off. Let it off. Elsa bindek. Flu berat ya Elsa. Lu sih nyanyi mulu tengah malam. Kayak kubur. Biwil melem-melem main ayam.